Di bawah 150 ribuan kalian udah dapatkan joran pancing tipe butt joint ataupun sambung bawah. Nah, ini khusus buat kalian yang suka mancing jigging di tengah laut, teman-teman. Ini dari Oreo Fishing ya. Panjangnya 1 meter 80. Pegangan Japan style. Ring weightnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi dia udah nggak ada sambungan di tengah. Bahannya karbon solid. Oke guys, karbon solid. Harganya di bawah 150 ribuan aja. Jadi buat teman-teman yang cari joran pancing jigging dengan harga terjangkau, ini nanti ada 3 pilihan action ya. Tuh. Kalau teman-teman minat langsung aja order sekarang sebelum kehabisan, stoknya belum banyak. Cek keranjang sudut kiri bawah.